Tere õhtust! Ma teen väikse hüppe keeleõppest muuseumitesse ja mul on väga hea meel tuua siis Tallinnasse natukene Euroopa kultuuripealinna hõngu. Nimelt ma tahan Tartu Ülikooli muuseumi näitel rääkida muuseumitõlkest ja siis keelte mitmekesisusest või siis mitte mitmekesisusest. Ja ma keskendun ülikooli muuseumi ühele põhinäitusele Minu elu ülikool. Nii. Kava on siis selline, et pärast väikest sissejuhatust ma räägin natukene muuseumist ja tõlkest, nende omavahelisest suhtest. Ja siis jõuame juba selle uurimisobjekti juurde, ehk Tartu Ülikooli muuseumi juurde. Ja ma proovin leida vastuse kolmele küsimusele. Kuidas muuseum suhtleb väliskülastajatega, milliseid tõlke- ja suhtlustrateegiaid nad kasutavad ja kuidas siis informatsioon keelte ja kultuuride vahel liigub. Ja jõuan ehk ka mingi kokkuvõtteni. See ettekanne põhineb osaliselt artiklil, mille ma kirjutasin koos Jaanika Andersoniga, mis peaks ilmuma varsti ajakirjas Paabel. Nii, aga kui rääkida muuseumitest, siis Eesti on väga muuseumirikas riik. Statistikaameti andmetel on meil Eestis kõige rohkem muuseume 100 000 elaniku kohta. Ja 22. aastal oli Eestis 170 muuseumi 227 külastuskohaga. Siit kaardilt on näha, et kõige rohkem muuseume on arusaadavalt Harjumaakonnas ja Tallinnas 71 muuseumi, järgnevad siis Tartu maakond 25 ja Lääne-Viru maakond 20 muuseumiga. 22. aastal külastas muuseume 2,5 miljonit inimest. Kui nüüd mõelda selle peale, mis on Eesti rahvaarv ja kui palju on siin muuseume, siis on aru saadav, et edukaks toimimiseks ei saa muuseumid loota ainult kodumaisele publikule, vaid nad peavad olema ka atraktiivsed ja ligipääsetavad ja ligitõmbavad välisturistidele. Ja tõlkimine ongi siis üks võimalus, kuidas teha ennast turistidele aru saadavaks. Ma panin siia muuseumi definitsiooni, nii nagu seda on defineerinud Euroopa muuseumite nõukogu. Ja kui nüüd mõelda üldse muuseumi rolli peale ajas, siis muuseumid on muutunud järjest rohkem interaktiivsemaks. Nende ülesanne roll on kaasata ühiskonda, pakkuda erinevaid koostegemise asju, nii et selline puhtalt kogudes säilitamise ja hoidmise ja näitamise asemel on muutunud just väga oluliseks ka see koostöö ligipääsetavus ja kaasamine. Ja just nimelt on siin tõlge siis see, mis aitab seda suhtlust arendada väliskülalistega. Kui me räägime muuseumi tõlkest, siis tõlketeaduses räägitakse sellest kahes võimalikus võtmes. Ühelt poolt vaadatakse muuseume ja näitusi endid kui tõlkeid, ehk siis muuseum kui tõlge, siis selle kultuuri tõlge ühiskonda. Ja teisest küljest tõlge muuseumites, see on siis enamasti keelte ja kultuuride vaheline tõlge, mis aitab suhelda erinevate inimestega. Ja siin on paslik meenutada ka Roman Jakobsoni, kes juba 59. aastal eristas siis keeltevahelist tõlget, mille eesmärk on just nimelt suhelda eri keele- ja kultuuriruumist külastajatega, lisaks keele sisest tõlget ja intersemiootilist, ehk märgisüsteemide vahelist tõlget. Ja muuseum on väga huvitav uurimisobjekt just sellepärast, et seal on väga erinevad tasendid, semiootilise süsteemi tasendid omavahel kooskõlas, et seal on pildid, visuaalid, helid, tekstid, nad on kõik omavahel kooskõlas ja piltid, ühesõnaga seda peab ka tõlkimisel arvestama. Näiteks ka muuseumis võivad kõik need kolm tõlkeliiki kokku saada, et kui me võtame mingisuguse näituse teksti, mis on vaja tõlkida eesti keelest inglise keelde, siis võimalik, et inglise keeles, keele siseselt on vaja mingisugust terminit, mingit mõistet lugajatele seletada, on keele sisene tõlge, aga võib ka juhtuda, et näiteks mingisugune pilt, mingisugune objekt, mis on lähtekultuuri inimestele aru saadav, vajab siis nii-öelda tõlget tekstilisse vormi. Selles mõttes see on selline väga, väga huvitav uurimisobjekt. Ja veel kui tõlkefunktsioonidest rääkida, siis tõlkel võib olla mitu erinevat funktsiooni, informatiivne, arusaadavalt interaktiivne ja kaasav, aga ka poliitiline funktsioon. Ja sageli just see, mis keeli muuseumites kasutatakse, näitab ära selle, milline on siis mingisugune keelepositsioon ühiskonnas parasjagu. Et Eestis on huvitav see, et näiteks vene ja saksa keele roll muuseumites ja muuseumitõlkes on tugevalt languses võrreldes varasemate aegadega.
Lühidalt veel ka väliskülastajatega suhtlemise strateegiatest. Robin Cranmer eristab 4 erinevat strateegiat. Kõige levinum strateegia ja seda ka Eesti muuseumites on tõlkimine, ehk siis luuakse kõigepealt tekst, mis on mõeldud kodumaisele publikule, see tõlgitakse siis vastavasse võõrkeelde või võõrkeeltesse. Enamasti on tegemist sellise suhteliselt traditsioonilise tõlkimisega, sõnasõnalise tõlkimisega. Seal võidakse küll mingisugust kultuurispetsiifikat kohandada, näiteks midagi lisada, midagi ära jätta, aga et üldiselt on ikkagi tegemist sellise traditsioonilise tõlkega. Teine strateegia on see, et luuakse nii-öelda rahvusvaheline tekst. See tähendab seda, et lisaks siis kodumaisele tekstile luuakse selline nii-öelda neutraalne tekst, kust on välja juba jäetud kultuurispetsiifilised elementid või siis vastupidi, neid on sõnastatud nagu arusaadavamalt nendele, kes ei ole vastava kultuuriga kursis, et tehakse selline neutraalne tekst, mis siis omakorda tõlgitakse vajalikesse keeltesse. Nüüd selle strateegia võib-olla puuduseks on see, et seda välismaist turisti vaadeldakse ühe homogeense grupina. Aga kui mõelda näiteks lätlaste või ambadlaste peale, siis nende teadmised Eestist on kindlasti hoopis erinevad ja neile võiks läheneda erinevalt. Ja seda probleemi aitaks lahendada see kultuuriliselt kohandatud tekst, ehk kolmas strateegia, mis tähendab seda, et igale väliskülastajate gruppile luuakse eraldi tekst. See on loomulikult väga kallis strateegia, sest ta kohtab ka väga harva ka Euroopas tegelikult, et eraldi tekst luuakse siis igasugust esemete objektide kohta eraldi eri kultuuridest külastajatele. Ja neljas strateegia on see, et tekst on kirjutatud kohalikus dominantses keeles, siis keel, mis on enamiku poolt aru saadav. Noh, näiteks Šveitsis võiks olla siis näituse tekstid saksa keeles, kuna nii prantsuse kui itaalia keelne elanik on suure tõenäosusega saab ka saksa keelest aru. Eestis on see muidugi keeruline selles mõttes, et me ei saa eeldada, et eesti keel on väga laialt levinud välismaalaste seas. Küll aga seda strateegiat on näha, kuidas muuseumid suhtlevad kohalike rahvusvähemustega, ehk siis eesti keel muuseumis on mõeldud ka venekeelse publikuga suhtlemiseks. Nii, aga nüüd siis selle uurimisobjekti juurde, ehk Tartu Ülikooli muuseum. Tartu Ülikooli muuseum on Eesti vanuselt teine muuseum, asutatud 1803. aastal. Ja muuseum tegutseb 3 hoones. Muuseumi peahoone on siis ajaloolises toomkirikus, mida näete ka pildil. Lisaks on kunstimuuseum, mis on ülikooli peahoones, ja tähetorn. Ja mina peatun siis siin püsinäitusel Minu elu ülikool, mis avati 2019. aastal rahvusülikooli 100. aastapäeva tähistamiseks. Ja see näitus siis vaatab ülikooli ajalugu läbi 3 alguse. Asutamine 1632, taasavamine 1802 ja eestikeelse ülikooli asutamine siis 1919. Nii. Selle näituse sihtrühm on vilistlased, pered, ülikooli külalised ja ka välisturistid. Nii on siis näituse kuraatorid ise selle sõnastanud. Välisturiste käib näitusel päris palju, eriti palju käis need loomulikult enne koroonat, et 2019. aastal suvel moodustasid selle katedraali külastajatest pooled välismaalased. 20. aastal oli see 30% ja 22. aastal oli väliskülastajaid 11%. Noh, et ma usun, et need numbrid jällegi lähevad üles poole. Ja väliskülastajatest siis 22. aastal moodustasid kõige suurema gruppi soomlased, neid oli 15%, järgnesid lätlased ja seejärel tulid sakslased 7%. Siin pildi peal te näete veel siis selle näituse nii-öelda sissepääsu. Et see näitus asub Morgensterni saalis, ehk siis vanas ajaloolises raamatukogus. Kuidas väliskülastajatega suheldakse? Tekstiline materjal muuseumis on esitatud 3 siis tasandil. Seal on kõigepealt üldtekstid, see näitus on jagatud 11 teemasse ja iga teema kohta on sisse juhatavad üldtekstid, mis avavad siis nii-öelda selle teema. Teiseks on rühmatekstid, mis siis juhivad seda näituse kulgu koos illustratiivse materjaliga ja ka küsimustega. Väga oluline on muuseumile just see, et külastajatega saaks suhelda, esitatakse neile küsimusi.
Ja kolmas on siis esemete pildid, allkirjad, mis tutvustavad juba siis mingeid konkreetseid esemeid. Ja kõik need tekstid muuseumis on esitatud või sellel näitusel on esitatud eesti, inglise ja osaliselt vene keeles. Ja kui nüüd vaadata siia sisse, siis kõik tekstid, nagu öeldud, on esitatud eesti ja inglise keeles. Nii üldtekstid, rühmatekstid kui ka objektide tekstid. Vene keelde on tõlgitud need 11 sissejuhatavat teksti, aga need ei ole mitte seal näituse paneelite juures, vaid need on eraldi kaustas, mida saab siis laenutada sealt infoletist. Lisaks on võimalik külastajatel kasutada audiokiidi ja seal on siis 9 sissejuhatavat teksti saadaval eesti, inglise ja vene keeles. Nii et minu jaoks oli huvitav see, et vene keelt on tegelikult üsna vähe muuseumis, aga ütleme jah, see siis põhiinfo on kättesaadaval eraldi tekstina, eraldi jah, teksti DNA, ütleme niimoodi. Minu kui saksa filoloogi jaoks ja ka ülikooli ajalugu arvestades oli hästi üllatav see, et puudus täielikult saksakeelne tõlge, millest mul oli väga kahju. Aga et kui muuseumiga rääkida, siis tegelikult muuseumi arengukavas 2022-2026 oli ka kirjas, et neil on plaanis luua saksakeelne audiokiid, aga sellest siiski on loobutud, kuna saksakeelseid külastajaid on vähe. Ei ole ka lätikeelset või soomekeelset tõlget, ja selleks toodi samuti siis nagu majanduslikud põhjused, aga teisest küljest ka see, et nad ei taha muuseumi tekstiga üle paisutada. Noh, audiokiid oleks muidugi lahendus. Nii et võib öelda, et muuseum suhtleb külastajatega, väliskülastajatega siis peamiselt inglise keeles, kus juures see inglise keel on mõeldud siis peaasjalikult mitte inglise keelt emakeelega, emakeelena kõnelejatele, kuna neid on muuseumis kõige rohkem. Lühidalt ka tekstide paigutused. Tekstid järgivad sellist üldist visuaalset hierarhiat, et eestikeelne tekst on reeglina üleval või all või siis vasakul. Tähendab eestikeelne tekst üleval, ingliskeelne all ja samamoodi vasakul ja siis ingliskeelne on paremal, aga et siin all on üks näide, kus oli see vastupidi. Ja tekstid on üldiselt loetavad, aga siin ma nüüd sellel visuaalsel küljel ma eriti ei peatu. Nii, aga vaatame siis mõne teksti sisse ka, et see on esimene sissejuhatav tekst, Minu elu ülikool, The University of Our Lives, kannab siis selle näituse nime, et see paikneb ajaloolise raamaturiiuli peal ja selle raamaturiiuli peal on siis teksti ees on Voltaire skulptuur. Ma siia kopeerisin mõned sellised huvitavamad näited, et tegelikult neid tekste, mida ma läbi vaatasin, oli kuskil 50 ringis, aga et siin ma saan tuua ain mõned üksikud näited ja ma keskendun siin tegelikult rohkem just kultuurispetsiifika tõlkimisele ja lähtun siis tõlketeaduse funksionaalsest tõlkimisest. Et huvitav on kasvõi juba see, kuidas see näituse pealkiri on inglise keelde tõlgitud. Minu elu ülikool, see on selline personaalsem, et seda võib lugeda nii, et üks ja ainus ülikool minu elus, aga teisest küljest võib tekkida ka assotsiatsioon siis eluülikooliga, millele siin tekstis on viidatud. Ingliskeelne tekst on natuke selline üldisem ja viitab pigem sellele, et inimesed mõtleksid ülikoolide rollile nende eludes. Siis ka mõned tekstis ees olevad sellised asjad, et siin viidatakse siis õppimisele 5-aastastele õpingutele, et kõik, kes on nõukogude ajal õppinud, teavad, et sellel ajal olidki normaalsed õpingud 5 aastat, aga samas see ingliskeelne tõlge 5 years on tänapäeval täpselt samamoodi aru saadav, kuna 3+2 moodustab 5, eks ole. Et see on see, mille poole me püüdleme, et inimesed ei piirduks pakaga. Või siis see nimi Peeter Olesk, et see on jäetud ingliskeeles samamoodi, lihtsalt teaching staff member, et kui rääkida tänapäeva noorte tudengitega, siis nendele Peeter Oleski nimi ei ütle suurt enam midagi, et samamoodi ka välis külastajale, et see on lihtsalt, võetakse teadmiseks, et see on keegi olnud, kes on nii öelnud. Toome Mägi Hill, et see on välja kirjutatud. Ja siin tekstis on ka sellist kõnekeelseid väljendeid nagu ühika ja eraka elu, mis siis ingliskeelses tekstis on antud edasi neutraalsemalt, dormitory and off-campus life.
Kui nüüd rääkida keelte paljususest, siis siin tekstis oli huvitav ladinakeelne kasutamine, mida tõlkes on isegi rohkem. Et universitas, see on olemas mõlemas tekstis ja ilmselt sellega ei teki ka mingeid probleeme ühelgi sihtrühmal, aga eestikeelses tekstis olev paigahing on antud inglise keeles edasi ka ladinakeeles genius loci. Et see on väga huvitav, et siin ülikool ilmselt või tähendab muuseum siis eeldab, et ingliskeelne publik on kuidagi haritum või siis eeldab temalt akadeemilisi teadmisi, akadeemilist haridust, mida eestikeelselt lugejalt ei eeldata. Et võib-olla siin on ka põhjus selles, et eestikeelsed külastajad on sageli koolilapsed, kes ladinakeelt ei õpi, aga jah, et see inglise keele või ladinakeele rõhutamine tõlkes näitab siis nagu võib-olla sellist ja traditsioonide ja väärtuse rõhutamist, et seda ma nägin ka mitmes teises tekstis veel. Nii, siin on näide rühmatekstidest, siin on siis kirjutuslaugt vana raamaturiiuli, ees laua peal on kaks teksti esiplaanil, aga lisaks seal on vana trükkimasin ja kaustad. Ja siin selle laua peal on ka käemärk, mis tähendab seda, et tegemist on siis sellise interaktiivse väljapanekuga, et võib trükkida trükkimasinal, võib vaadata neid raamatuid. Nüüd need tekstid. Esimene tekst avamise eeltööd. Siin oli huvitav see ka eestikeelses tekstis, et kasutatakse kahte sellist ajaloolist sõna nagu kuraator ja hoolekandja. Et inimene, kes ei ole asjaga kursis ajalooga, et sellel võib tekkida küsimus, et kas see kuraator ja hoolekandja on üks ja sama inimene, eks ole Peeter Põld. Ja samamoodi on see segadus siis ka natukene ingliskeelses tekstis, kurator, guardian, aga et siin on tegelikult mõlemad sihtrühmad on nagu võrdses seisukohas, et kui sa tead nende sõnade tähendus, siis sa saad sellest aru, et tegemist on siis nii-öelda rektori eelkäijaga. Aga siin tekstis oli huvitav hoopis see, kuidas ingliskeelses tekstis oli siis arvestatud lugejate eelteadmistega ja lisatud vabadussõja toimumise aastadeks, eks ole. Et eestlaste puhul me võime arvata, et enamasti kõik teavad vähemalt aastaid, kui mitte kuupäeva täpsusega, millal vabadussõda toimus, siis ingliskeelsel või välispublikult ei saa seda eeldada. Ja teine tekst siin on tegelikult näha vastupidist asja, kus on osa infot just nimelt kokku tõmmatud või kultuurispetsiifikat ära jäetud. Et siin öeldakse, et 25. aastal võttis Eesti Vabariigi riigikogu vastu Tartu ülikooli seadus, aga tõlkes on lihtsalt öeldud, et see ülikooli seadus võeti vastu 25. aastal. See on välja jäetud, kes selle siis vastu võttis, et võib-olla siin on tahetud lihtsalt mitte koormata külastajat üle infoga. Mõned esemete sildid ka veel siia lõpetuseks, et spikri pintsak, tore asi, et ma arvan, et see tekitab head äratundmisrõõmu paljudele nõukaaegsetele tudengitele, et siin nüüd tekst on nii eesti kui inglise keeles üsna sarnane, aga et siin oli huvitav just see teine lause, et eesti keeles siis ometi näevad spikerdajad palju vaeva, kuigi nad teavad, et spikerdamine on karistatav, aga inglise keeles on rõhutatud just seda spikerdamise nagu erakordsust, et nad teevad midagi väga julget, midagi erakordselt, et saada parem hinne, et siin eesti keeles nagu sellist assotsiatsiooni ei teki. Või siis veel telefon. Siin oli huvitav, kuidas oli pealkirjale lähendatud, et eesti keeles öeldakse ülikool kui Eesti teaduselu mõjutaja, aga ingliskeeles on pealkiri intrigeerivam. Siia tuuakse siis mängu need käsuliinid, mis on küll eesti keeles tekstis ka seal sees öeldud, et sellega jagati käske keelda, aga et see on kuidagi ingliskeeles toodud nagu mõnusalt välja. Või siis veel EUE vormibluus. Siin on just see koht, kus tekst on jällegi kenasti tõlgitud, inglise keelde sõnad on kõik aru saadavad, aga siin on just nüüd see teine asja, et kui palju tegelikult lugajad sellest aru saavad, et mis asi see construction work camp õigupoolest on. Aga siin on jällegi siis võimalus nii, et inimesed saavad vajadusel infot juurde hankida, et loomulikult me ei saa tõlkes kõike lahti kirjutada.
aga et see on üks näide just sellest, kuidas nagu sõnasõnaline tõlge alati ei pruugi anda seda sisu edasi. Aga jällegi oli väga huvitav see, kuidas siin see küsimus oli siis arvestas, teksti lõpus olev küsimus arvestas lugejate teadmisega, et kui eesti keeles küsitakse, et kas sa oled Eestis näinud mõnda hoonet, mille on EÜE üliõpilised ehitanud, siis inglise keeles küsitakse, et kas teie maal on ka selliseid malevaid. Ja lõpuks veel Soome presidendi suusad. Siin oli minu jaoks huvitav see, et eesti keeles räägitakse seda, et mis see kääriku siis on. Et see on suusa matkarada, mille Tartu Ülikool on rajanud, aga inglise keeles see info on kõik välja jäetud ja lihtsalt küsitakse tema käest, et kas sulle meeldib suusatada. Et jällegi võib-olla hea, et miks mitte, et ei maksa üle koormata, aga et väga, väga huvitav. Nii, aga kokkuvõtte, et neid näiteid oleks olnud väga palju. Et muuseum siis suhtleb väliskülastajatega peamiselt inglise keeles, vähesel määral vene keeles. Inglise keel kui lingua franca on mõeldud ka inglise keelt mitte emakeelena kõnelejatele või siis võiks öelda peaasjalikult neile. Peamine suhtlustrateegia on tõlkimine, kohalike vähemusrahvuste esindajatega suheldakse riigikeeles. Ja tõlkimisel püütakse tõesti arvestada ka külastajate erineva kultuuritausta ja eelteadmistega vajadusel siis infot lisades või ära jättes ebavajalikku. Nii, kiirkorras 0-0 sain valmis. Aitäh! Aitäh, väga põnev ettekanne. Kas on meil küsimusi? Siis jälle näitan initsiatiivi. Vabandust. Ma tahtsin oma mõtte lisada sellele, mis te ütlesite selle Genius Lootsi kohta. Võib-olla see ei ole üldse Eesti külastaja teadmiste alahindamine. Võib-olla on see lihtsalt ilusa eesti keele hindamine. Jaa, aga spirit of the place saaks samamoodi öelda inglise keeles. Jaa. Ei, asi ei olegi nagu selles eesti keeles. Ei saa või? Aga sellest geeniusloogist saavad nagu kõik et paiga aru? Hing kõlab nagu üsna loomulikult. Yeah. See ladinakeelne tõlge tegelikult minu arust ei ole arusaadav ingliskeelsele publikule. Et ma ei tea, no, aga ei ole head niisugust vastet ingliskeeles kohe võtta varunast. Aga spirit of the place ei töötaks või? Ega eesti keeles paiga hing, mis see ei ütle ka ju väga palju. Ja Tartu vaim. No Tartu vaim loomulikult. Ja. Ja. Ja see on väga huvitav. Jällegi tõlkijal on see väga huvitav nagu selline pähkel närida. Aga tore on meil veel küsimusi. Ma küsin ise sel juhul sellise küsimuse. Sa rääkisid, kuidas muuseum saab olla enda kultuuri tõlkija ka enda kultuuri liikmetele. Ma saan igast aru, et kuidas see kuidagi seda mudeldatud ka on, kuidas see protsess toimub? Seda ei ole mina otseselt uurinud, aga see on ja üks tõlketeaduse valdkond, kus tõesti vaadatakse seda siis just nimelt see, et kuidas kultuur ennast esitab, et kuidas ta tõlgib ennast näituse kaudu, et kas või see, et mis eksponaate valitakse, millist infot antakse siis ütleme selle ajaloo kohta, et alati ju näitusel tehakse valik, et see materjal, mida võiks esitada, see on ju tohutu. Aga et me ju tõlgime selles mõttes oma teadmist siis verbaalsesse, visuaalsesse keelde. Et juba objekti valik ja selle kohta, millist infot selle kohta öeldakse. See on nagu see ka, et kui me räägime midagi, siis meil on hästi palju mõtteid peas, aga see, et me selle välja ütleme, see on juba omamoodi nagu tõlkimine, et oma mõtete tõlkimine siis nii-öelda verbaalsesse keelde. Ja nii on näituse puhul ka, et sa pead tegema valiku, mida sa teed, mis mulje see jätab, kuidas see esindab, mida see ütleb selle kultuuri kohta näiteks, et see on hästi selline lai temaatika. Et Hiiumaal on olnud mitu seda Genius Loki näitust, seal on Reigi pastoraadis need olnud, seal on nüüd esimene, teine, kolmas, neljas ja alati on mingid kunstnikud, klaasi, kunstnikud esitatud mõhel aastal või nii. Ja seda paiga vaimu on siis selle Reigi pastoraadiga seostatud, aga näituse nimi on ikka Genius Loki. 1, 2, 3, 4, 5. Lotsi või Loki, no ma ei tea, see on kõige populaarsem olnud nüüd Hiiumaal. Hästi palju turiste käib seal, aga lihtsalt, et selle tõlgitagi jääbki nagu Lotsi või Loki.
no just , jah . no väga hea . hästi ja meil on aeg edasi liikuda . teeme veel aplausi Terjele ja .